10 minuten bie Jans is? Nee. Dat weet ik niet. Precies, ze gaot d'r bie zitten. Jansie! Hij staat hier weer te gluren. Oh, dat weit ze ok wal. Dan weet ze meteen dat ons Jansie en keerl is. Jansie! Wat doe je nou weer? Gek stieken? Nee, ik wil ons Jansie dudelik maken dat d'r bie mot gaon liggen. D'r bie mot gaon liggen? Jansie! Liggen gaon! Jansie! Oh, hij begriept nich. Jansie! Natuurlijk nich. Hé, ik wies ons Jansie de weg. Is 't den kwiet dan? Nee, dat nich. Mar hij wint 't ok nich. Hij is precies zien vaar. Ik kon ok in 24 joar mar een keer de weg vinnen. Jansie! Vingers oet neus! Jansie! Jansie! Nee, hij wil nich gaon dansen. As die twee nich verliefd worden, oh, kiek mar. Jansie, ze löpt vort. Nu giet Ina weg, nu wit wie Jansie wil gaon liggen. Ah, kiek. Hij stiekelt d'r alweer achteraan. Oh. Kom maar. Kom maar. Ja. Kom eens even. Kom eens even bie mie zitten. Gaot d'r eens even bie zitten. Ie begriept natuurlijk wal, hè, dat dit nich kan, hè. Ja, woarum dan nich? Ik mot natuurlijk en beetje helpen. Ja, mar ie doet Jansie veur. Dat is toch ingriepen in de natuur? Nou, en beetje veurdoen is nich zo erg. En beetje inhelpen ok nich. Ie maakt guster ok wal eens zommerdags broei toch wal as 't te dreug is.